Bienvenido a mi canal, agradece y suscríbete. Para más historias, disfruta de la visualización. Aarón despertó con la garganta seca y un zumbido constante que le taladraba el oído izquierdo. El aire era espeso, cargado de un aroma dulzón que se pegaba a la lengua. Parpadeó varias veces, intentando distinguir entre las sombras que lo rodeaban, árboles cuyas copas parecían devorar la luz, raíces que se retorcían como serpientes dormidas, y un cielo fragmentado por hojas enormes que sudaban gotas de rocío fluorescente. Intentó incorporarse, pero un dolor punzante lo ancló al suelo. Se miró el pecho, los cortes parecían haber sido mal suturados con fibras vegetales, manchas oscuras se acumulaban alrededor, y cada respiración lo quemaba por dentro. Recordó, de forma difusa, haber escapado de una emboscada en las cuevas del norte, perseguido por mercenarios que le pusieron precio a su cabeza tras descubrir secretos que nadie debía conocer. Un ruido leve, como el crujido de una rama blanda, lo obligó a contener el aliento. Sintió una presencia antes de verla, un suave perfume de flores marchitas, mezclado con la humedad del bosque. Entre troncos carcomidos apareció una silueta alta, envuelta en un manto compuesto de plumas irisadas que se agitaban, vivas, como si respiraran por sí mismas. Aarón abrió la boca para hablar, pero la figura levantó una mano, silenciándolo sin pronunciar una sola palabra. Dio un paso hacia la penumbra, revelando un rostro tan extraño como fascinante, ojos inmensos, color de mar embravecido, pestañas cubiertas de polvo dorado y una cicatriz que cruzaba su ceja izquierda hasta perderse tras la oreja puntiaguda. Ella se agachó junto a su costado. Las plumas de su manto lo rozaron y un escalofrío le subió desde la nuca hasta la mandíbula. La desconocida estudió cada herida con un leve temblor en los labios, como si lo que veía la perturbara y la calmara al mismo tiempo. «Estás herido, humano», susurró con una voz quebradiza, tan baja que Aarón dudó si no era solo un murmullo de su mente exhausta. «Déjame sanarte». La punta de sus dedos, largos y cubiertos de pequeñas escamas luminosas, rozó la herida más abierta. El contacto era frío, pero debajo de esa frialdad latía un calor suave, casi maternal, que lo arrullaba contra su voluntad. Aarón apretó los dientes cuando sintió como la piel se tensaba, reconstruyéndose bajo la presión de aquella caricia extraña. ¿Quién eres?», logró balbucear. Ella no respondió de inmediato. Sus ojos, ahora encendidos con reflejos de jade, se clavaron en los suyos como buscando en el fondo de su memoria. La respiración de la viuda alienígena, porque Aarón comprendió de golpe lo que era, se mezcló con la suya, creando una pequeña burbuja de silencio entre la maraña de sonidos nocturnos. De pronto, retiró la mano. Se inclinó aún más, tan cerca que Aarón pudo ver diminutas grietas doradas recorriendo su cuello, como vetas de un mineral viviente. «No confío en nadie, solo en ti», confesó, y sus palabras se derramaron sobre su oído, calando hasta el centro de su pecho. Un viento suave agitó el bosque, haciendo que el manto de plumas susurrara promesas que Aarón no entendió del todo. La viuda alzó la vista, como si percibiera peligros invisibles entre las sombras. Luego, con un movimiento que parecía un suspiro, se recostó a su lado, protegiéndolo con su cuerpo delgado pero firme. Aarón quiso decir algo más, pero sus párpados se cerraron sin permiso. Antes de rendirse al sueño sintió los labios de ella, tibios, posarse justo encima de su herida, como un sello contra la muerte que lo rondaba. El bosque los rodeó, quieto, vigilante, conteniendo su respiración para no interrumpir la unión silenciosa de dos almas que, sin quererlo, ya se pertenecían. El dolor se transformó en un calor constante, como brasas encendidas bajo la piel. Aarón despertó cuando un hilo de saliva tibia descendió por su clavícula, un cosquilleo que lo obligó a abrir los ojos. Zafira estaba sobre él, apoyada en sus rodillas, inclinada tanto que sus cabellos flotaban, enredándose entre las costillas vendadas de Aarón como una red viviente. Las manos de la viuda, más firmes ahora, repasaban cada costura que había tejido en su carne. Allí donde su palma descansaba, la fiebre se disolvía y la carne palpitaba de vida nueva. Cada respiración de ella se sincronizaba con la suya, como si compartieran un mismo corazón, latiendo dentro de un caparazón de plumas que los aislaba del mundo. Aarón intentó moverse, pero Zafira le sujetó la mandíbula con una delicadeza que contenía toda la fragilidad que odiaba mostrar. Sus ojos brillaban, inundados de una humedad que jamás permitiría frente a otros. Lo contemplaba como si temiera que cerrara los párpados y la dejara sola otra vez en aquella selva de bestias y recuerdos podridos. «No hables aún», dijo casi sin voz, dejando que cada letra se deslizara entre sus labios húmedos hasta resbalar por la comisura de la boca de Aarón. Sus dedos, fríos como un riachuelo de montaña, se aventuraron hasta su abdomen.
La costura de raíces trenzadas empezó a soltarse sin romperse, cada hilo se reabsorbía en la piel, dejando cicatrices suaves que ardían de una forma extraña, a mitad de alivio y fuego subterráneo. Aarón, pese al sudor que le perleaba la frente, sintió como algo más despertaba bajo su piel, un temblor que le cortó la respiración. ¿Qué me estás haciendo?, murmuró, ronco, con la voz quebrada. Safira suspiró, como si esa pregunta cargara el peso de toda una vida escondida. Se inclinó más, rozando con la punta de la nariz la oreja de Aarón. El aroma de su aliento era una mezcla de musgo, resina dulce y un leve dejo de cobre. Te devuelvo lo que la muerte te quitó. Mi pueblo cree que quien sana una herida hereda una marca, un vínculo imposible de romper. Yo, te he marcado, Aarón. Su lengua rozó la piel detrás de su oreja, donde un latido pulsaba como un tambor sagrado. Él sintió un escalofrío y su mano, temblorosa, se alzó para sujetar la nuca de ella. La encontró caliente, palpitante, como si guardara un fuego secreto solo para él. La pluma más larga de su manto le acarició el pecho, erizándole cada fibra de piel cicatrizada. ¿Por qué yo?, preguntó, incapaz de sostener su mirada sin hundirse en ella. Safira se apartó apenas lo necesario para que pudiera ver su sonrisa rota, una que no había enseñado a nadie en años. Con la yema de su pulgar recorrió la línea de sus labios, lento, como tatuándolo en su memoria. Porque eres el único que no huye cuando me mira. Porque tu sangre no me teme, y yo ya estoy cansada de temerle a todos. Un rugido lejano quebró la quietud. Safira giró la cabeza, sus pupilas dilatadas como las de una fiera que huele a carroñeros acechando la presa. Sin pensarlo, se inclinó sobre Aarón y lo cubrió con su cuerpo. Su manto se cerró como alas envolviéndolo, apartándolo de la brisa que traía consigo promesas de garras y colmillos. No dejaré que nada te toque esta noche, murmuró con la respiración agitada, su pecho rozando el de él, sus muslos tensos alrededor de su cadera como un sello viviente. Aarón cerró los ojos, sintiendo como el miedo se evaporaba bajo la certeza ardiente de aquella viuda que, por primera vez, no temía morir si era junto a él. Aarón abrió los ojos justo cuando la primera gota de lluvia golpeó su frente. Era una lluvia espesa, tibia, casi aceitosa, que impregnaba la tierra con un aroma de savia fresca y óxido. Se incorporó apenas, respirando con esfuerzo. A su lado, Safira permanecía en cuclillas, los músculos de sus piernas tensos como los de una fiera al acecho. La pluma más larga de su manto se erizaba hacia atrás, marcando la dirección del peligro. Más allá del claro, entre los troncos nudosos que formaban un muro natural, se movían sombras. No eran animales salvajes, sino hombres. Podía oler el metal, oír el tintinear de armas toscas y sentir en la lengua un regusto amargo, como miedo fermentado. Safira se volvió hacia él, sus ojos brillando como brasas atrapadas bajo un río. Le rozó la barbilla con un dedo húmedo, obligándolo a sostener su mirada. No hables. No muestres tu miedo. Ellos pueden olerlo. Aarón asintió apenas, conteniendo el temblor que le subía por la columna. El recuerdo de sus heridas recientes quemaba bajo la piel, pero la marca que Safira le había dejado parecía arder más, como si adivinara el filo que se acercaba para volver a abrirlo. De la espesura surgieron 3 hombres cubiertos con capas hechas de cuero de bestias. Sus rostros estaban ocultos tras máscaras de placas rojas y respiraban a través de filtros que silbaban como serpientes furiosas. Cada uno llevaba una lanza corta, formada por un asta de hueso y una punta que reflejaba la luz líquida de la tormenta. Uno de ellos levantó la cabeza, olfateando el aire como un sabueso hambriento. Sus ojos se detuvieron en Aarón primero, recorriéndolo con asco. Luego se posaron en Safira, que no se movía, excepto por la vibración apenas perceptible de su manto de plumas vivas. Danos al humano, viuda. No queremos tu sangre hoy, aunque más de uno pagaría por tu cabeza. Entrégalo y podremos fingir que nunca exististe. La voz del hombre era pastosa, deformada por el filtro. Safira no respondió con palabras. Se irguió despacio, dejando que cada pluma se expandiera como una flor letal. Su mano, que minutos antes acariciaba la piel de Aarón, se cerró sobre algo invisible en el aire. Cuando la abrió de nuevo, una garra translúcida, hecha de su propia energía, surgió desde su palma. El líder soltó una risa breve, una carcajada ahogada por el silbido de su máscara. No vas a protegerlo de nosotros, viuda. Tú temes más que nadie. Siempre temes. Safira avanzó un paso. La lluvia caía sobre su rostro, dibujando ríos que arrastraban rastros de pintura tribal hasta su cuello. Sus labios se separaron apenas, revelando dientes blancos,
afilados en la comisura como los de una depredadora. Temía. Ahora no. Sin esperar más, se lanzó hacia ellos. El primer cazador levantó su lanza para detenerla, pero Zafira se deslizó como humo entre sus brazos. La garra que había nacido de su palma cortó el aire y luego la garganta del hombre, tan rápido que ni siquiera hubo un grito, solo un chorro oscuro que la tormenta se tragó de inmediato. Aarón apenas podía creer lo que veía. Su respiración era una sinfonía rota, su pecho se agitaba siguiendo cada movimiento de la viuda. Zafira giraba, se arqueaba, sus plumas barrían la cara de un segundo enemigo, cegándolo. Un chasquido seco, su pierna se clavó en el vientre del cazador, quebrándole la columna con una precisión salvaje. El último se volvió hacia Aarón, descubriendo a la presa más débil. Corrió hacia él con la lanza por delante, rugiendo una maldición. Aarón sintió la adrenalina tragarle el miedo. Se alzó tambaleando, agarró una piedra del suelo y la lanzó con toda la rabia contenida. La roca golpeó al atacante en la sien, desviándolo apenas, lo justo para que Zafira lo alcanzara desde atrás. Con un rugido que parecía nacer de cada cicatriz de su cuerpo, la viuda hundió la garra en la base del cráneo del hombre, separándole la máscara de la cara. Un gorgoteo ahogado se perdió entre la lluvia. El cuerpo cayó de rodillas, luego se desplomó de lado, vencido. Zafira se volvió hacia Aarón. Su pecho subía y bajaba como un fuelle roto, la sangre, de ella y de sus enemigos, manchaba sus labios y su cuello. Caminó hasta él sin apartar la mirada, cada paso era una pregunta muda. ¿Sigues aquí? ¿Sigues respirando? ¿Sigues mío? Aarón abrió los brazos sin pensarlo. Ella se dejó caer sobre su pecho, empapada y temblorosa. No temblaba de miedo, sino de algo más profundo, una necesidad que la desbordaba ahora que la lucha había callado las voces externas. Quédate conmigo. No vuelvas a dejar que nadie te toque. Aarón, sintiendo sus costillas arder bajo el peso de ella, supo que daría su vida sin dudarlo. Y por primera vez en mucho tiempo, ya no le temía a nada. La tormenta se llevó consigo la sangre, pero dejó el aroma metálico impregnado en la piel de Aarón y en cada pluma que aún colgaba del manto de Zafira. El claro estaba sembrado de huellas profundas, cuerpos devorados por el musgo hambriento y charcos oscuros que se fundían con la tierra como si nunca hubieran existido. Zafira se apartó de su pecho con un leve gruñido, empapada, respirando como una bestia que aún siente el filo de la presa en los colmillos. Sus ojos recorrieron cada palmo de Aarón, buscando alguna nueva herida, alguna grieta que hubiera pasado por alto. Sus dedos se deslizaron por el cuello, el pecho, las costillas, deteniéndose donde la marca que ella había dejado ardía con un leve resplandor. No te han tocado, murmuró casi ronca, como si necesitara escucharlo en voz alta para creérselo. Aarón negó con la cabeza, sujetando su muñeca con suavidad, sintiendo la tensión que aún vibraba en sus tendones. Fuera, entre los árboles, ecos de aullidos rasgaban la noche. Zafira levantó el rostro, olfateó la humedad cargada de vida y muerte, y supo que la pelea recién empezaba. Debemos movernos. Pronto llegarán más. Tú eres la presa que todos quieren arrancarme. Aarón la observó, su piel, antes tan fría, ahora ardía como brasas vivas bajo la lluvia que no lograba apagarla. Sintió un deseo primitivo de sostenerla hasta calmar cada latido violento que retumbaba en su interior. No te dejaré sola, contestó, firme, como si su voz bastara para sellar el destino de ambos. Zafira soltó una risa breve, áspera, sin alegría pero sincera. Se inclinó sobre su oído, rozando su mejilla con sus labios húmedos. Entonces prepárate para sangrar junto a mí. Lo tomó de la mano y lo obligó a incorporarse. Aarón sintió que cada músculo protestaba, cada vieja herida gritaba en su carne, pero el calor de Zafira, su cercanía, era un fuego que anulaba cualquier dolor. Atravesaron el claro bajo un muro de lluvia caliente, rodeados por murmullos que se escondían tras troncos retorcidos y ramas tan gruesas como muros de piedra. En un punto, Zafira se detuvo. Dejó a Aarón contra un árbol enorme, cuyos nudos parecían ojos dormidos. Sus dedos recorrieron su mandíbula, el pulgar rozó sus labios agrietados. Quédate quieto. No dejes que vean tu miedo. Voy a abrir un camino. Sin esperar respuesta, se giró hacia la penumbra. Sus plumas parecieron erizarse todas a la vez, formaron un halo de luz espectral que atravesaba la cortina de lluvia. Aarón contuvo la respiración, vio cómo de su espalda brotaban filamentos translúcidos, como raíces vivas que flotaban a su alrededor, danzando con un lenguaje que ningún humano podría descifrar. Una figura emergió de entre la maleza, reptando como una sombra líquida. Sus ojos, reflejando la poca luz que quedaba,
Se fijaron en Zafira y soltaron un gruñido que vibró en el suelo. Era más grande que cualquier hombre, cubierto de escamas pálidas, con un espinazo que despedía vapor en cada exhalación. Un sabueso carnicero, una de las bestias que solían liberar para rastrear presas valiosas. Zafira no se movió, ni un músculo. Dejó que la criatura olfateara el aire, que rodeara su silueta como un tiburón curioso. Entonces, de repente, estalló en un movimiento tan rápido que Aarón casi parpadea demasiado tarde. Sus filamentos se enroscaron alrededor del cuello de la bestia, se tensaron como látigos y la levantaron del suelo con un crujido nauseabundo. Un espasmo, un gemido ahogado y todo terminó. El cuerpo inerte cayó cerca de Aarón, salpicándolo de una sangre viscosa que se mezcló con la lluvia. Zafira volvió hacia él. Tenía gotas de sangre en las pestañas, en la comisura de los labios, y una calma extraña ondeaba en su respiración. Se acercó tanto que Aarón pudo oler la furia y la ternura mezcladas en su piel húmeda. No quiero seguir huyendo. Quédate aquí, conmigo. Quédate, aunque signifique matar a todo lo que respire y ose buscarnos. Aarón sintió como la tormenta ya no era amenaza, sino testigo. Levantó la mano, la posó en la nuca de Zafira y tiró de ella hasta fundir sus bocas en un beso que no era suave ni educado. Era la promesa de todo lo que estaban dispuestos a defender con dientes y garras. Bajo la lluvia, en medio de un bosque que devoraba a traidores y cobardes, sus cuerpos se unieron en un abrazo desesperado, celebrando que aún respiraban, celebrando que ya no temían a nada ni a nadie. La lluvia cesó al amanecer, como si el bosque, satisfecho con la sangre derramada, concediera un respiro a los dos fugitivos que se refugiaban bajo un dosel de ramas vivas. Aarón abrió los ojos envuelto en el aroma tibio de Zafira, su respiración pausada, su peso rendido sobre su pecho, y sus plumas húmedas formando una manta que ni el frío ni el miedo lograban atravesar. Por un instante, Aarón casi olvidó dónde estaba. Sus dedos se perdieron en la maraña de cabellos oscuros que caían sobre su frente, rozando la piel delicada detrás de la oreja de Zafira, donde un pulso temblaba como una confesión muda. Ella, medio dormida, dejó escapar un murmullo bajo, más animal que humano, un ronroneo que vibró en la boca del estómago de Aarón. No te muevas, humano, dijo sin abrir del todo los ojos, su voz tan rasposa como la noche que habían sobrevivido. Si te apartas ahora, juro que te ato a este árbol y hago que el bosque te devore para que nunca puedas huir de mí. Aarón soltó una risa sorda, sintiendo como ese sonido, tan extraño en su garganta después de tanto miedo, llenaba el espacio entre ellos de una paz brutal. No pienso irme a ningún lado. Tienes que creerlo. Zafira abrió los ojos y lo miró como si lo desnudara de cada mentira, cada duda, cada vida anterior. Ladeó la cabeza, acercó la boca a su cuello, respiró hondo su aroma, hundiendo la nariz hasta que su lengua rozó la cicatriz que llevaba detrás de la clavícula. Ahora hueles a mí, dijo satisfecha. Entonces sí podré matarlos a todos si vienen por ti. Aarón la sujetó de la cintura, sintiendo cada músculo vivo, cada estremecimiento que la recorría cuando sus manos subían y bajaban, memorizando la forma de sus caderas bajo la maraña de plumas que apenas ocultaba su desnudez húmeda. Sus bocas se encontraron de nuevo, no con la urgencia de la batalla, sino con una necesidad más oscura y lenta, como si cada beso costara un pedazo de cordura. Cuando se separaron, ambos respiraban como si hubieran corrido kilómetros sin detenerse. Zafira se apartó apenas lo necesario para observarlo entero, y sus pupilas se dilataron, llenas de un brillo salvaje. Se puso de pie con movimientos fluidos, su manto se abrió como alas a medio desplegar. Ven. Tenemos que movernos antes de que el sol traiga más carroñeros. Y no confíes en la calma. Esta selva ama a los traidores y alimenta a las bestias con los valientes que se confían demasiado rápido. Aarón se levantó, sintiendo que la fuerza regresaba a sus piernas. Las cicatrices que Zafira le había dejado ardían cada vez que respiraba hondo, recordándole que su vida ahora era un hilo atado a los colmillos de esa mujer que no temía matar ni morir por él. Caminaron entre raíces que se abrían a su paso, como si el bosque mismo se plegara ante Zafira. Ella olfateaba el aire, escuchaba vibraciones que Aarón apenas percibía, y cada tanto se detenía para rozar con la punta de sus garras algún tronco que parecía murmurar secretos a su oído. De pronto, se detuvo frente a una grieta profunda en el suelo, una hendidura que respiraba un vapor terroso y caliente. Se giró hacia Aarón, colocó ambas manos en su pecho y lo empujó con delicadeza hacia el borde. Baja. Este refugio solo obedece a los míos. Si te dejo afuera, morirás antes de que cante el primer pájaro. Si te dejo dentro, conmigo, vivirás o morirás a mi lado. Aarón la sostuvo por la nuca, acercó su frente a la de ella y respiró su promesa sin miedo.
No sé a qué vine a este planeta, Zafira, pero sé por qué quiero quedarme. Ella gruñó, entrecerrando los ojos, la sonrisa rota bailándole en la comisura de la boca. Lo besó rápido, feroz, y luego saltó al vacío de la grieta. Aarón, sin pensarlo, la siguió. El calor subterráneo los recibió como un latido, un vientre palpitante que parecía construido con raíces vivas y piedras cubiertas de musgo brillante. Zafira caminó delante, iluminada solo por la fosforescencia que brotaba de su piel y de su manto. Cada paso suyo era una orden muda para que nada, ni sombra, ni fiera, ni fantasma, se atreviera a interponerse entre ellos. Cuando se detuvo, giró sobre sí misma, abrió el manto y dejó que Aarón la viera por completo, sin plumas, sin garras, sin máscaras. Su respiración era todo lo que llenaba aquella caverna viviente. Ahora eres mío de verdad. Aquí nadie nos encontrará. Aquí no temo nada. Y Aarón, sin dudarlo, cerró la distancia y le mostró que él tampoco temía ya a nada, excepto despertar sin ella respirando sobre su pecho. Si te ha gustado la historia, me ayudaría mucho que lo apreciaras. Las paredes vivientes de la caverna los cobijaron durante horas que se hicieron eternas. Afuera, la selva gritaba con rugidos de carroñeros frustrados por no encontrar rastro de la carne caliente que Zafira había escondido en su vientre subterráneo. Adentro, Aarón despertó entre sus muslos tibios, sintiendo la respiración tranquila de la viuda dormida sobre su pecho, la cabeza apoyada justo donde su marca latía con una calma nueva. Por primera vez desde que abrió los ojos en aquel bosque húmedo, Aarón sintió que pertenecía a algo más grande que su miedo. Su mano se deslizó por la espalda desnuda de Zafira, contando cada pequeña cicatriz, cada pliegue de su piel rugosa y suave a la vez. Ella reaccionó con un murmullo casi infantil, apretándose contra él como si soñara con abrazarlo más adentro de sí. Zafira despertó sin sobresalto, sus pupilas claras lo encontraron y se curvaron en una sonrisa que no había mostrado nunca, ni siquiera durante las noches de lucha. Besó su clavícula, su cuello, su mentón, probando la sal de su piel como si la estudiara por primera vez, como si quisiera tatuarse su sabor en la lengua para siempre. Afuera la tormenta había dado paso a una luz filtrada, un amanecer enredado entre copas que dejaba ver fragmentos de cielo limpio. Aarón se incorporó despacio, obligándola a rodar a su lado. Sus miradas se encontraron sin urgencia, solo gratitud y un fuego que ya no era desesperado, sino decidido a permanecer. Zafira se humedeció los labios, su voz salió ronca, rota, viva. Ahora lo sabes, humano. Podría haber huido 1000 veces. Podría haberte dejado morir cuando te encontré sangrando como un cachorro bajo mis árboles. Pero elegí atarte a mí. Elegí luchar hasta mi último aliento. Y tú elegiste quedarte. Aarón no respondió con palabras. Se inclinó sobre ella, le besó cada párpado cerrado, luego la frente, luego esa cicatriz que le cruzaba la ceja y la hacía parecer tan temible para todos menos para él. La escuchó suspirar cuando su mano le rozó la cadera, sintió su cuerpo arquearse pidiendo más vida, más pertenencia. Después salieron juntos. La grieta los vomitó a la selva que despertaba con aromas frescos y hojas nuevas cubriendo la tierra ensangrentada de la noche anterior. Zafira caminaba delante de él, erguida como una reina sin trono, pero con un reino salvaje que la obedecía en cada rama y cada raíz que se apartaba a su paso. En un claro, Aarón la alcanzó, atrapó su muñeca y la obligó a girar. Ella gruñó apenas, divertida, mostrando los colmillos, pero no se resistió cuando la levantó en brazos como si fuera liviana como una flor húmeda. La besó allí mismo, rodeados de mariposas gigantes que revoloteaban sobre sus cabezas, ajenas a todo salvo al perfume de la vida nueva que brotaba bajo sus pies. Quédate conmigo para siempre, murmuró Aarón contra su boca. Quédate y que nos busquen todos los infiernos, que yo te seguiré a cada uno. Zafira enterró sus dedos en su cabello, bajó su rostro para morderle suavemente el labio inferior, su voz se mezcló con la respiración salvaje que llenaba la mañana. Soy tuya. Y tú eres mío. El bosque entero lo sabe ya. Si alguien lo olvida, yo misma se lo recordaré, una garra a la vez. El sol rompió las copas de los árboles, derramando un río de luz sobre sus cuerpos enlazados. En ese instante, bajo la sombra de bestias que no se atrevieron a interrumpirlos, la viuda que temía a todo se convirtió en la protectora feroz de su único humano, y el humano que llegó perdido se volvió el único lugar donde ella ya no sentía miedo. Y así, mientras el bosque entero contenía su respiración, Aarón y Zafira supieron que la lucha sería eterna, pero también lo sería el amor que brotaba de cada herida cerrada, de cada cicatriz compartida, de cada promesa sellada en la piel y en el alma.